Ди лъэпкъэгъу дыщэхэ, Адыгэ ITV-м щедгъэкӏуэкӏ Псэлъапсэ нэтыным ещэщӏанэрей пычыгъуэм псори фыкъыдогъэблагъэ. Ныщхьэбэ Шэрий Андемыр иджыркӏэ си гъусэр, Пщыгъуэтыж Гупсэрэ Пщыгъуэтыж Чэмал иригъаджэ цӏыкӏухэмрэ къыхыхьэхэмэ, ами дерсыр къыддрагъэкӏуэкӏынщ. Иджы хабзэ зэрытхуэхъуауэ, Нарт ди теплъэр тригъэувэнущ псысэ зэпкърыхрэ бзэкъутэ бзэщӏыжрэ ещанэрейр едгъэкӏуэкӏынущ. Ара, Андемыр? Адэкӏэ къыпыдощэ, Нарт. Бзэкъутэ бзэщӏыж. Андемыр, жыӏэ зэ. Бзэкъутэ бзэщӏыж жыӏэ. Андемыр, сызэхэпхрэ? Иджы Андемыр и анэр къриджэнси, ар зэфӏигъэувэжынщ. Бзэкъутэ бзэщӏыжыр хэкурыс ди тхакӏуэ, усакӏуэ щэджащэ Хьэӏупэ Джэбраил цӏыкӏухэм папщӏэ ищӏащ. Ауэдэу щыхъукӏэ Тхьэм узыншагъэ быдэ кърит Хьэӏупэ Джэбраил и фӏыгъэкӏэ цӏыкӏухэм адыгэбзэр нэхъ тыншу къапсэлъыфын папщӏэ, я бзэр къутэн, я бзэр адыгэбзэм хуэзыгъэкӏуэфынууэ мы бзэкъутэ бзэщӏыж псалъэхэр Хьэӏупэ Джэбраил тхуитхащ. Андемыр, сызэхэпхрэ иджы? Бзэкъутэ бзэщӏыж жыӏэ. Уи макъыр зэхэсхкъым, Андемыр. Сызэхэпхрэ иджы? Иджыпсту узэхызох, си дахэ цӏыкӏу. Бзэкъутэ бзэщӏыж жыӏэ. Бзэкъутэ бзэщӏыж. Нтӏэ. Адэкӏэ, Нарт. Хъыскъэ, хъыскъэ, мыӏэрыскъэ. Жыӏэ, Андемыр. Хъыскъэ, хъыскъэ, мыӏэрыскъэ. Хъыскъэ, хъыскъэ, мыӏэрысэ. Хъыскъэ, хъыскъэ, мыӏэрыскъэ. Хъыскъэ, хъыскъэ, мыӏэрысэ. Мыӏэрыскӏэ. Мыӏэрыскӏэ. Упсэу. Ди хьэмаскӏэм къигъэскӏа. Ди хьэмаскӏэр игъэскӏа. Бадзэ набдзэ. Бадзэ набдзэ. Бэзанэ ябзэ. Бэзанэ ябзэ. Бзэнур бзауэ. Бзэнур бзауэ. Бзу бзэрабзэ. Бзур бзэрабзэ. Хьэндыркъуакъуэ щӏакъуэр. Хьэндыркъуакъуэ щӏакъуэр. Къуанщӏэ лъакъуэм щӏокъур. Къуанщӏэ лъакъуэм къуанщӏэ? Щӏокъур. Щӏокъур. Дэгъуэ дыдэщ. Сылӏэу си лъэн. Сылӏэу слъэн. Сылӏэу. Сылӏэу сылъэн. Си лъэн. Нтӏэ. Силъу селъэн. Андемыр. Силъу селъэн. Силъу селъэн. Упсэу. Адэкӏэ докӏуэ. Псынэ псыпс. Псынэ псыпс. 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 Псынэ псыпс. Псынэ псыпс. Псей нэпсей. Псей нэпсей. Дэгъуэ дыдэщ. Бабыщыбэ щӏыпӏэм. Бабыщыбэ щӏыпӏэм. Пӏащӏэу щыпэ щыбэт. Пӏащӏэу щыбэ щыбэт. Дзыдзэм и дзэр удзым хэдзи. И дзэр удзу и дзэр хэдзи. Дзыдзэм. Дзыдзэм. И дзэр. И дзэр. Удзым хэдзи. Удзым хэдзи. Дзыдзэм и дзэр удзым хэдзи. Дзыдзэм удзым хэдзи. Дзыдзэм и дзэр. Дзыдзэм и дзэр. Удзым хэдзи. Удзым хэдзи. Гуэдз и хьэдзэ. Гуэдз и хьэдзэ. Хуэдзи гуадзэ. Хуэдзи гуадзэ. Шынэу пшынарэ. Шынэу пшынарэ. Пшынэу шынарэ. Пшынэу пшынарэ. Шынарэ. Шынарэ. Упсэу, адэкӏэ докӏуэ. Нэрынэ, нэрынэ. Мэрынэ. Нэрынэ, нэрынэ. Нэрынэ, нэрынэ. Нэрынэ башэ. Нэрынэ башэ. Бабыщ баринэ. Бабыщ баринэ. Щыпэм щыпашэ. Щыпэм щыпашэ. Нэрынэ, нэрынэ, нэрынэ башэ. Нэрынэ, нэрынэ, нэрынэ башэ. О, Нуман, къеблагъэ, Гупсэ, къеблагъэ. Къеблагъэ ходых. Упсэуащэрэт. Нуман, къеблагъэ, си къуэш цӏыкӏу. Иджы, Гупсэ, нэрынэ, нэрынэ. Нэрынэ, нэрынэ. Нэрынэ бащэ. Нэрынэ бащэ. Бабыщ баринэ. Бабыщ баринэ. Щыпэм щыпашэ. Щыпэм щыпашэ. Упсэу, Гупсэ. Гупсэ, Мей Мищэ. Мей Мищэ. Щыпыщэщым. Щыпыщэщым. Мыщэ щыпэурэ. Мыщэ щыпэурэ. Пэщащэрт. Пэщащэрт. Упсэу, Гупсэ. Нуман, нэрынэ, нэрынэ. Нэрынэ, нэрынэ. Нэрынэ бащэ. Нэрынэ бащэ. Бабыщ баринэ. Бабыщ баринэ. Щыпэм щыпашэ. Щыпэм щыпашэ. Упсэу. Мейм Мищэ. Мейм Мищэ. Щыпыщэщым. Щыпыщэщым. Мыщэ щыпэурэ. Мыщэ щыпэурэ. Пэщащэрт. Пэщащэрт. Упсэу. Иджы Нуман. Мыткӏэ къыдогъэзэж Нарт. Мыбы ипэ жытӏар жытӏынси. Нуман. Псынэ псыпс. Псынэ псыпс. Псей нэпсей. Псей нэпсей. Бабыщ щыбэ. Бабыщ щыбэ. Щӏыпӏэм. Щӏыпӏэм. Пӏащӏэу. Пӏащӏэу. Щыпэ. Щыпэ. Щыбэт. Щыбэт. Дэгъуэ дыдэщ, Андемыр. Нуман. Адэкӏэ къыпыдощэ. Дзыдзэм и дзэр. Дзыдзэм и дзэр. Удзым хэдзи. Удзым хэдзи. Гуэдз и хьэдзэ. Гуэдз и хьэдзэ. Хуэдзи гуадзэ. Хуэдзи гуадзэ. Упсэу, Нуман. Афэрым. Адэкӏэ докӏуэ, Нуман. Шынэу пшынарэ. Шынэу шынарэ. Пшынэу шынарэ. Пшынэу шынарэ. Упсэу, Гупсэ. Псынэ псыпс. Псынэ псыпс. Псей нэпсей. Псей нэпсей. Упсэу. Бабыщ щыбэ щӏыпӏэм. Бабыщ щыбэ щӏыпӏэ. Пӏащӏэу щыпэ. Efendim? Пӏащӏэу. Пӏащӏэу. Щыпэ. Щыпэ. Щыбэт. Щыбэт. Упсэу. Адэкӏэ докӏуэ, Гупсэ. Дзыдзэм и дзэр. Дзыдзэм и дзэр. Удзым хэдзи. Бэджым ечи. Гуэдз и хьэдзэ. Гуэдз и хьэдзэ. Хуэдзи гуэдзэ. Гуэдзи гуэдзэ. Упсэу, аткӏэ. Шынэу пшынарэ. Шынэу пшынарэ. Пшынэу шынарэ. Пшынэу шынарэ. Упсэу. Абы ипэ итыр, Нарт. Нуман. Хъыскӏэ, хъыскӏэ. Хъыскӏэ, хъыскӏэ. Мыӏэрыскӏэ. Мыӏэрыскӏэ. Ди хьэмаскӏэм. Ди хьэмаскӏэм. Къигъэскӏа. Къигъэскӏа. Упсэу. Бадзэ набдзэ. Бадзэ набдзэ. Бэзанэ ябзэ. Бэзанэ ябзэ. Бзэнур бзауэ. Бзэнур бзауэ. Бзу бзэрабзэ. Бзу бзэрабзэ. Дэгъуэ дыдэщ. Хьэндыркъуакъуэ щӏакъуэр. Хьэндыркъуакъуэ щӏакъуэр. Къуанщӏэ лъакъуэм. Къуанщӏэ лъакъуэм. Щӏокъур. Щӏокъур. Упсэу. Си лъэу си лъэн. Си лъэу си лъэн. Си лъу селъэн. Си лъу си лъэн. Селъэн. Селъэн. Упсэу. Купсэ. Хъыскъэ, хъыскъэ. Хъыскъэ, хъыскъэ. Мырыскэ. Мырыскэ. Ди хьэмаскӏэм. Ди хьэмаскӏэм. Къигъэскӏа. Къигъэскӏа. Упсэу. Бадзэ набдзэ. Бадзэ набдзэ. Бэзанэ ябзэ. Бэзанэ ябзэ. Бзэнур бзауэ. Бзэнур бзауэ. Бзу бзэрабзэ. Бзу бзэрабзэ. Дэгъуэ дыдэщ. Хьэндыркъуакъуэ щӏакъуэр. Хьэндыркъуакъуэ щӏакъуэр. Къуанщӏэ лъакъуэм. Къуанщӏэ лъакъуэм. Щӏокъур. Щӏокъур. Упсэу. Сылъэу. Сылъэу. Силъэн. Силъэн. Силъу. Силъу. Селъэн. Селъэн. Дэгъуэ дыдэщ. Иджы. Иужь дыдэ дыкъызэджам щӏыпӏэ и деж Андемыр къеджатэкъым. Нэры зэ, хьэу, хьэу, мыбы къыкӏэлъыкӏуэр. Мыбы къыкӏэлъыкӏуэм. Тӏэ. А, абы дынэмысу, мы иужь дыдэ щытым. Нэрынэ жыхуэтӏэм, хэ, мис абы. Андемыр, нэрынэ, нэрынэ. Нэрынэ, нэрынэ. Нэрынэ бащэ. Нэрынэ бащэ. Бабыщ баринэ. Бабыщ баринэ. Щыпэм щыпашэ. Щыпэм щыпашэ. Дэгъуэ дыдэщ. Мейм Мищэ. Мейм Мищэ. Щыпыщэщым. Щыпыщэщым. Мыщэ щыпэурэ. Мыщэ щыпэурэ. Пыщащэрт. Пыщащэрт. Упсэуащэрэт, Андемыр. Иджы аткӏэ къыпыдощэ, Нарт. Псысэ зэпкърых. Мэджыкъуэ Нахир итха си псысэ тхылъ лъыр сэ адыгэбзэкӏэ зэздзэкӏат, куэд мыщӏэуи къыдэкӏынущ. Мы тхылъым къыхэсха псысэм сыкъыфхуеджэнущ. Налкъутым и шыпсэ псысэм и цӏэр. Зы псы ткӏуэпс цӏыкӏу пшэ анэм и куэщӏым щыщхьэукъуэрт, жи. Ардыдэм зы жьыбгъэ лъэщ къыкъуэкӏащ. Плъагъурэ, мис мыпхуэдэу щыщхьэукъуэт. Мыр пшэ анэращ, и куэщӏым ис цӏыкӏухэр, ткӏуэпс цӏыкӏухэр, плъагъурэ? Пшэ анэр жьыбгъэм ихьу щӏидзащ. Ауэрэ зы хы щӏыӏум къыщыхутахэщ. Тӏэкӏу щӏэри, жьыбгъэр еужьэхыжащ. Фалъэ къракӏыкӏым хуэдэу зы уэшх къыщӏидзащ. Пшэ анэм и бын цӏыкӏухэр зырыз-зырызу дуней щӏыӏум иутӏыпщахэщ, мис мыпхуэдэу. Уэшх ткӀуэпс цӀыкӀур пшанэ сакъыу иубыдауэ и анэм бгъэдэкӀыну хуейтэкъым. Ауэ пшанэр абы Ӏэ щабэкӀэ телъэщӀыхьурэ: «ИӀэ, уэри уи дэлъху-шыпхъухэм я гъусэ хъу, дуней щӀы щӀыӀум фи хъерышхуэ екӀынущ», – жиӀащ. Псы ткӀуэпс цӀыкӀур и анэм фӀэхъус ирихыжри, и гум къыдимыщтэу дуней щӀы щӀыӀум зытриутӀыпщхьэхащ. Къыздехуэхым гузавэт: зы псы ткӀуэпс цӀыкӀум сыт хузэфӀэкӀынур? Ар зыкӀ къыхуэщӀэртэкъым. Иужьым зы хым «тӀомпӀ» жери хэхуащ. Псы ткӀуэпсыр хым зэрыхэхуэу, щтэӀэщтаблэу и лъэныкъуэхэмкӀэ плъащ. Уа, сытемынэ псы щыӀэ мыбдежым, жиӀащ. Си хъер язгъэкӀын папщӀэ сыту пӀэрэ сщӀэн хуейр? Уа, сэ зы Ӏуэху ӀэнатӀэ къызэзытын щыӀэкъэ? Мыр зэхэзыха Налмэс-налкъут хьэмлашкӀуэм мы псы ткӀуэпс цӀыкӀур игу къыдыхьащ. ЗанщӀэу и фампӀэр зытрихри, гу хуабагъкӀэ ӀэплӀэ къыхуищӀащ, итӀанэ и фампӀэр зытрипӀэжри, жей Ӏувым хилъэфащ. Мыпхуэдэу махуэхэр, мазэхэр блэкӀащ, псы ткӀуэпс цӀыкӀур налкъутналмэс хьэмлашкӀуэм и куэщӀым нэр пӀэпихыу, мис мы сурэтым зэрыщытлъагъум хуэдэу, цӀууэ зы налкъут кӀанэ щыхъуащ. Ауэрэ хы лъабжьэм есыха зы псыщӀагъщӀыхьэ гуэрым адрей сурэтыр. Мы налкъутналмэс хьэмлашкӀуэр къигъуэтащ. И кум илъ налкъутыр И кум илъ налкъутыр кърихри, зы дыщэкӀым деж ихьащ, мис дыщэкӀри. ДыщэкӀми зы пащтыхь гуэрым и тажыр ищӀт. Налкъутыр ихьщ, дахэу илэжьри, тажым хилъхьащ. Налкъутыр гуфӀэгъуэшхуэм хэтт. Пщанэ жиӀар хъуащ, жиӀащ: «Дуней щӀы щӀыӀум ущыпсэуныр куэду дахэщ, си зы хъер зэрекӀам срогуфӀэ». Ныджы, ди псысэ цӀыкӀур къытедгъэзэжынси, Андемыр. Зы псы ткӀуэпс цӀыкӀу щыӀэт, и анэ пшэм и куэщӀым илъу. Зы жьыбгъэшхуэ къепщэщ абими, анэ пшэр хы щӀыӀум къыщыхутэным нигъэсащ. Анэ пшэр хы щӀыӀум къыщыхутэм щыгъуэ, фалъэкӀэ къракӀыкӀым хуэдэу уэшх къешхыу щӀидзащ. Уэшх къешхыу щыщӀидзэм, мы псы ткӀуэпс цӀыкӀури я пщанэм къыбгъэдэкӀын хуейтэкъым, ауэ и гум къыдимыщтэу щӀы щӀыӀум зыкъриутӀыпщхьэхащ. ЗыкъриутӀыпщхьэхри, ауэ абы ипэ и анэм лӀо къыжриӀар: фэ щӀы щӀыӀум фи хъер евгъэкӀын хуейщ, жиӀащ. Ауэ ткӀуэпс цӀыкӀум сыт хуэдэ хъер иригъэкӀынуми ищӀэтэкъым. Къехуэхыу щӀидзэщ абими, тӀомпӀ жери, дэнэ зыхэхуар? Хым хэхуащ. Хым хэхуэщ абими, уа, сэ хэт си хъер зэзгъэкӀыныр, жери, зыгуэрэ фыкъакӀуи си хъер фэзгъэкӀынщ жиӀэу щыгуом щыгъуэ, ар хэт зэхэзыхар? ХьэмлашкӀуэм зэхихащ. ЛӀо хьэмлашкӀуэм ищӀэр? Налкъут налмэс ещӀ, мис мыхуэдэу. НтӀанэ хьэмлашкӀуэм мы ткӀуэпс цӀыкӀур иригъэблагъэщ, фӀэхъус кърихщ, и хьэмлашкӀуэр зыӀуихщ, и кӀуэцӀым иригъэхьэри, зипӀэжщ абими, жей Ӏувым хыхьащ. Жей Ӏувым хыхьа иужьым махуэхэр, мазэхэр блэкӀри, мис мы сурэтым зэрытлъагъум хуэдэу, цӀуужу зы налкъут хъуащ. А налкъутыр щӀыщӀагъ Ех гуэрэ есых гуэрэ хыхьауэ псым хьэмлашкӏуэр къигъуэтщ абими зытрихри налкъутыр къыдихащ. Налкъутыр къыдихщ абими кӏуэри дыщэкӏ гуэрэм хуихьащ. Дыщэкӏым лӏот ищӏэр? Пащтыхьым таж хуищӏт. Ихьри налкъут цӏыкӏур тажым хилъхьащ. Налкъутыр гуфӏэжт, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, абы и зы хъер екӏат. Ныги, Андемыр, мы псысэм хэтхэр къэдбжынс. Лӏо мыбы хэтыр? Псы ткӏуэпс. Абдей уафэ жысӏэнут. Нтӏэ, жыӏэ, мы псысэм сыт уигу къинэжар, сэ иджы зэ къызжеӏэ. Мис а зытрипӏэжар, и цӏэр щыгъупщэжа. Хьэмлашкӏуэ. Хьэмлашкӏуэр мис щыщтам де, итӏанэ щепӏам де, итӏанэ мис щӏэжымэ хуэдэу. Япэ щӏыкӏэ псы ткӏуэпс цӏыкӏур пшанэм и куэщӏым ист. Араӏэ? Нтӏэ. Итӏанэ лӏо хъуар хым хэхуащ, тӏомпӏ жиӏэу. Итӏанэ лӏо хъуар хьэмлашкӏуэм хуэзащ. Нтӏэ, Хьэмлашкӏуэм лӏо ищӏар, и жьэр зытрихщ абими мис мыхуэдэу. Итӏанэ пӏын. Нтӏэ. Зытрипӏэжа. Зытрипӏэжащ. Зэман куэд дэкӏа? Нтӏэ. Зэман куэд дэкӏри лӏо хъуар, а ткӏуэпс цӏыкӏур? Мис. Налкъут, налкъут хъуащ. Налкъут Араӏэ? хъуащ, нтӏэ. А налкъутыр есых гуэрэм къигъуэтщ абими. Уэшми, итӏанэ ищтэри. Нтӏэ. Итӏанэ щӏыпӏэ ихьа. Дыщэкӏым дей ихьащ. Дыщэкӏым дей ихьащ. Нтӏэ, дыщэкӏым лӏот ищӏыр? Еплъат. Еплъ, нтӏэ, дыщэкӏым пащтыхьым таж хуищӏт. Араӏэ? Мис тажри щытщ. Абдежым налкъутым лӏо жиӏар? Гуфӏащ, араӏэ? Гуфӏащ. И хъер зэрекӏам папщӏэкӏэ. Упсэу. Гупсэ, Нуман. Masalımız neyle ilgili? Su damlasının inciye dönüşmesiyle ilgili. Annesinin kucağında, annesi tabii bulut, bulutun içerisinde uyumakta olan su damlası denize düşüyor. Denize düştükten sonra annesi diyor ki, bakın diyor, sizleri yeryüzüne bırakacağım. Yeryüzünde bir işe yarayacaksınız. Ama su damlası bunun ne işe yarayacağını bilmiyor. Denize düşünce bu tatlı su, deniz tuzlu su olduğu için farklı oluyor, karışmıyor. Gidiyor istiridyenin içerisi, istiridye ağzını açıyor, o su damlasını alıyor. O su damlası istiridye içerisinde inciye dönüşüyor. Aylar geçtikten sonra. Sonra bir dalgıç bu istiridyeyi buluyor, açıyor. Gördüğümüz gibi inciyi çıkartıyor, yeryüzüne getiriyor. Hani annesi demişti ya yeryüzüne faydanız olacak diye. O süreç başlıyor. Yeryüzüne getirdikten sonra bir kuyumcuya götürüyor. Kuyumcu onu işliyor güzelce. Padişaha yaptığı taca takıyor ve su damlasının bir işe yaradığını görüyoruz. Hikayemiz bu. Niki, atke doko suratan dağılağ niki. Mırsit, zam iperey mlabjım tıkıgens. Gupsa, pşanım. Pşanım. Yikoşum. Yikoşum. Psıtkopsır. Psıtkopsır. Yiş. Yiş. Gupsa, Numan. Pşanım. Pşanım. Yikoşum. Yikoşum. Psıtkopsır. Psıtkopsır. Yiş. Исщ. Андемыр, пшэ анэм Андемыр дэнэ кӏуа? Къэкӏуэжынщ. Аткӏэ докӏуэ. Мыр пшэс жытӏащ. Мы сурэт цӏыкӏухэм де, хьэ, Андемыр! Нтӏэ, зыгуэр хъуакӏуэри. ӏуэхумэ. Сытым кӏуэжыт, и щхьэм дэкӏыжыт, Нарт. Абы ипэрей, хьэ. Андемыр. Пшэ анэм. Пшэ анэм ис. И куэщӏым. И куэщӏым. Псы ткӏуэпсыр. Псы ткӏуэпсым и ӏэщӏым. Куэщӏым исщ. Исщ. Нтӏэ. Упсэу. Аткӏэ докӏуэри. Мыбдежым тщӏэр, Андемыр? Псори ехьэжьа. Нтӏэ, псори иутӏыпща, дуней щӏыщӏум иутӏыпщащ. Гупсэ. Пшэ анэм ткӏуэпсхэр иутӏыпщащ. Пшэ анэм Ткӏуэпсхэр ткӏуэпсхэр иутӏыпщащ. иутӏыпщащ. Нуман, пшэ анэм Пшэ анэм ткӏуэпсхэр иутӏыпщащ. ткӏуэпсхэр иутӏыпщащ. Упсэу, Гупсэ, упсэу, Нуман. Аткӏэ адрей сурэтыр. Гупсэ. Ткӏуэпс цӏыкӏур Ткӏуэпс цӏыкӏур хым хэткӏуащ. Хым хэткӏуащ. Упсэу, Нуман. Ткӏуэпс цӏыкӏур Ткӏуэпс цӏыкӏур хым хэткӏуащ. Хым хэткӏуащ. Хэткӏуащ. Упсэу. Андемыр, ткӏуэпс цӏыкӏур Ткӏуэпс цӏыкӏур хым хым хэткӏуащ. хэткӏуащ. Упсэу. Адрей сурэтыр. Хьэмлашкӏуэм Хьэмлашкӏуэм и кӏуэцӏым и кӏуэцӏым налкъут налкъут щыхъуащ. щыхъуащ. Упсэу. Гупсэ. Хьэмлашкӏуэм Гупсэ. Хьэмлашкӏуэм Хьэмлашкӏуэм и кӏуэцӏым и кӏуэцӏым налкъут налкъут щыхъуащ. щыхъуащ. Упсэу. Нуман. Хьэмлашкӏуэм Хьэмлашкӏуэм и кӏуэцӏым и кӏуэцӏым Нуман. Уи макъыр уиш. Sesini aç yavrum. Аткӏэ. На. Андемыр, уэ зи хым хуэдэ ухэта? Хым и Хьэуэ. лъабжьэр плъэгъуа зи? Хьэуэ. Плъагъуну ухуейт? Нтӏэ. Я Ар лъакъуэм? Хьэ. Ар щӏыӏэщ абдей. Щӏыӏэ. Нтӏэ. Нтӏанэ бауэ къэпшэну мыстым оксиген итын хуейс, ара уи щӏыбым дей илъын хуейс. Уи лъакъуэми моу мыстышхуар и кӏыхьуэ вакъэ мыст пщыгъын хуейс, тыншу уесын папщӏэ, араӏэ? Нтӏэ. Нтӏэ аращ, хъарзынэкӏейщ. Аткӏэ адрей сурэтыр. Андемыр, хэт мыр? Мис пащтыхьыр. Пащтыхьыраӏымэ, пащтыхьым и тажыр зыщӏыращ. А. Дыщэкӏ. Дыщэкӏ. Нтӏэ, Гупсэ, дыщэкӏ. Гупсэ, дыщэкӏ. Дыщэкӏ. Упсэу. Нуман, дыщэкӏ. Дыщэкӏ. Упсэу. Гупсэ, sesini kapatma. Numan sen de kapatma yavrum. Sesleriniz açık olsun. Sağ ol. Аткӏэ адрей сурэтыр. Ниги. Гупсэ, таж. Таж. Упсэу. Нуман. Таж. Таж. Упсэу. Андемыр. Таж. Тажыр хэт щызытӏагъэр? Пащтыхь зыгуэр. Нтӏэ, пащтыхьым щетӏагъэ. Упсэу. Адрей сурэтыр. Андемыр. Псыщӏагъщӏыхьэ. Псыщӏагъщӏыхьэ. Нтӏэ, упсэу. Гупсэ. Псыщӏагъщӏыхьэ. Псыщӏагъщӏыхьэ. Псыщӏагъ. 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 Щӏыхьэ. Щӏыхьэ. Упсэу. Нуман. Псыщӏагъ. Псыщӏагъ. Щӏыхьэ. Щӏыхьэ. Упсэу. Адрей сурэтыр. Пшэ. Андемыр. Пшэ. Пшэ. Гупсэ. Пшэ. Пшэ. Нуман. Пшэ. Пшэ. Фыпсэу щыри. Аткӏэ адрей сурэтыр. Гупсэ. Хьэмлашкӏуэ. Хьэмлашкӏуэ. Упсэу. Нуман. Хьэмлашкӏуэ. Хьэмлашкӏэ. Упсэу. Андемыр. Сытыт мыр? Хьэмлашкӏуэ. Упсэу. Адрей сурэтым дегъэплъ иджы, Андемыр, Нарт. Андемыр, мыр сыт? Налкъут. Налкъут. Налкъут, упсэу. Гупсэ, налкъут. Наркъут. Упсэу. Нуман, налкъут. Налкъут. Упсэу. Мыткӏэ мыдрейр. Нарт. Нуман, дуней щӏыщӏыӏу. Дуней щӏыщӏыӏу. Упсэу. Гупсэ, дуней щӏыщӏыӏу. Дуней щӏыщӏыӏу. Упсэу. Андемыр. Дуней Дуней щӏыщӏыӏу. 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 Нтӏэ. Упсэу. Адкӏэ. Гупсэ, дыщэкӏ. Дыщэкӏ. Упсэу. Нуман, дыщэкӏ. Дыщэкӏ. Упсэу. Андемыр. Дыщэкӏ. Дыщэкӏ. Упсэу. Дыщэкӏым тӏэу ищӏэр дыщэр дахэ цӏыкӏум хуэдэу ӏэлъын ещӏ, пщэрылъ ещӏ, Нтӏэ. ӏэпщэрылъ ещӏ, сэ сщӏэрэ. Дыщэ, дыщэ, дыщэкӏ, дыщэм сытри къыхещӏыкӏ. Нтӏанэ абы налкъут, сэ сщӏэрэ нэгъуэщӏ нывэ, нывэхэр ирегъэсурэ араӏэ. Уэ зи- Сэ дыщэ тӏэкӏу ищэм си пэшым сиӏэ. О, сыту хъарзынэ убейс абы щыгъуэ уэ. Нтӏэ. Тыгъэ къыпхуахьауи. Хьэ тыгъэм сэ сызэрыщӏа. О, афэрым, сыту ущӏалэфӏ цӏыкӏу уэ. Аткӏэ адрей адрей сурэтыр. Ныджы мыр Андемыр. Дыгъужьыщӏэ Къазбэч. Адыгэм и лӏыхъужьхэм ящыщщ. Пащтыхьщ. Лӏо и цӏэр? Дыгъужьыкъуэ Къазбэч. Дыгъужьыкъуэ Къазбэч. Упсэуащэрэт. Гупсэ, Дыгъужьыкъуэ Къазбэч. Дыгъужьыкъуэ Къазбэч. Упсэу. Нуман, Дыгъужьыкъуэ Къазбэч. Дыгъужьыкъуэ Къазбэч. Упсэу, Нуман. Дэгъуэ дыдэщ. Ныджы ди псысэм къыхэтха ущийм деплъынщ. Адрей иужь дыдэр тӏэкӏунитӏэ цӏыкӏу пщӏымэ, Нарт. Ныджы, мы псысэм къыхэтха ущийр, Андемыр. Мы псысэм иуха ущий. Лӏыхъужьыгъэ пхэлъмэ, Лӏыхъужьыгъэ пхэлъмэ, сыт хуэдэ ӏуэхуми сыт хуэдэ ӏуэхуми утегушхуэнущ. Утегушхуэнущ. Зи умышынэу дэтхэнэ ӏуэхури пщӏэфынущ хуиз. Нтӏэ, япэрейр. Щхьэпэ зимыӏэ Щхьэпэ зимыӏэ Тхьэм къигъэщӏакъым. Тхьэм къигъэщӏакъым. Дуней щӏыщӏыӏум Сыт хуэдэ псэущхьэи, къэкӏыгъэи, цӏыху цӏыкӏуи сыт тетми, абы зы щхьэпэ иӏэщ. Тщӏей щыӏэщ, тщӏей дымыщӏей щыӏэщ. Абы щхьэкӏэ щхьэпэ зимыӏэ Тхьэм зыри къигъэщӏаӏым. Етӏуанэр. Уи фӏыщӏэр, Андемыр, уи фӏыщӏэр Уи фӏыщӏэр зыщӏэм деж зыщӏэм ущылъапӏэр. Ущылъапӏэр. Уи фӏыщӏэр зыщӏэм дежщ Уи ущылъапӏэр. фӏыщӏэр зыщӏэм деж. Нтӏэ, ущылъапӏэр. Ещанэр. Сыт къохъулӏэми, Сыт къохъулӏэми, ар уи лъэпкъым ар уи лъэпкъым и фӏагъэу лъытэ. И фӏагъэу лъытэ. Упсэуащэрэт. Гупсэ, мы псысэм къыхэтха ущийр. Мы псысэм къыхэтха Къыхэтха ущийр. Ущийр. Лӏыхъужьыгъэ Лӏыхъужьыгъэ пхэлъмэ, пхэлъмэ, сыт хуэдэ ӏуэхуми сыт хуэдэ ӏуэхуми утегушхуэнщ. Утегушхуэн. Упсэу. Япэрейр. Щхьэпэ зимыӏэ Щхьэпэ зимыӏэ Тхьэм къигъэщӏакъым. Тхьэм дигъэщӏакъым. Етӏуанэр. Уи фӏыщӏэр Уи фӏыщӏэр зыщӏэм дежщ зыщӏэм деж ущылъапӏэр. Ущылъапӏэр. Ещанэр. Ещанэр. Сыт къохъулӏэми, Сыт къохъулӏэми, ар уи лъэпкъым ар уи лъэпкъым и фӏагъэу и фӏагъэу лъытэ. Лъытэ. Упсэу, Гупсэ. Нуман, мы псысэм Мы псысэм къыхэтха къыхэтха ущийр. Ущийр. Лӏыхъужьыгъэ Лӏыхъужьыгъэ пхэлъмэ, пхэлъмэ, сыт хуэдэ сыт хуэдэ ӏуэхуми ӏуэхуми утегушхуэнщ. Утегушхуэнщ. Упсэу, дэгъуэ дыдэщ. Гупсэ, уэри дахэ дыдэу укъеджа, упсэу. Нуман, япэрейр. Щхьэпэ Япэрей. зимыӏэ. Efendim hocam? Щхьэпэ зимыӏэ Щхьэпэ зимыӏэ Тхьэм Тхьэм къигъэщӏакъым. къигъэщӏакъым. Етӏуанэ жыдоӏэ. Уи фӏыщӏэр Уи фӏыщӏэр зыщӏэм дежщ зыщӏэм деж ущылъапӏэр. Ущылъапӏэр. Дэгъуэ дыдэщ, упсэу. Ещанэр. Сыт къохъулӏэми, Сыт къохъулӏэми, ар уи лъэпкъым ар уи лъэпкъым и фӏагъэу и фӏагъэу лъытэ. Лъытэ. Упсэу. Şimdi bunun Türkçesini söyleyeyim. Bu masaldan çıkarabileceğimiz ders. Eğer cesaretin varsa her türlü işin üstesinden gelirsin. Dolayısıyla birincisi, faydası olmayan hiçbir şeyi Allah yaratmamıştır. Canlı, cansız, toprak, topraktaki bitkisi, yeryüzündeki her taraftaki mutlaka her şeyin bir faydası var. İkincisi, senin değerini anlayanın yanında kıymetlisin. Başka yerde değil. Üçüncüsü, başına ne gelirse gelsin, her halükarda onu kendi halkın için, kendi toplumun için, o başına gelen olayı kendi toplumunun, kendi halkının lehine çevirmeyi başar anlamında geliyor. Си лъэпкъэгъу дыщэхэ, ныщхьэбэрей ди нэтыным и кӏэм дынэсащ. Андемыр, сыт къыжыпӏэну мы псысэм теухуауэ? Уигу ирихьа? Нтӏэ, ӏейуэ сфӏэфӏа. Псысэ ӏэджэ деджэнущ мыбы щыщу. Нуман, Гупсэ, masalı beğendiniz mi? Evet hocam. Masalın verdiği dersleri de anladık, değil mi? Güzel. Burada, o zaman biz programı burada kapatacağız. Ди лъэпкъэгъу дыщэ, кӏэлъыплъ ди лъэпкъэгъухэ, ди ныбжьэгъуфӏхэ. Гупсэ Андемыр Нуман си гъусэу ныщхьэбэ едгъэкӏуэкӏа ди Псылъапсэ нэтыным и кӏэ идот. Тхьэм къэкӏуэну бэрэжьейм узыншагъэрэ гуфӏэгъуэрэкӏэ дызэӏущӏэнуэ тхунигъэс. Узыншэу фыщыт. Узыншэу. Узыншэу. Узыншэу.